Tuzan caan ah Christmas he pehtlai in thawngṭha chimnak caan sunglawi ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Cun caan a ka petu committee hna nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzan ah chirhchan ah rel ka duhmi Baibal ca cu Isaiah a ngan pakua a hme paruk kha a si ko lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianhngannak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin a ram cu a uk lai i atu thawk in caan donghnak tiang hmaante le ding tein a uk lai. Ralkapbu Bawipa nih hi vialte hi tuah hrimhrim awkah aa tim. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan ah tlangtar ah chim ka duhmi cu Jesuh a min le a chuah ni ti si lai. Kha Cathiang ah kan rel bantuk te hin Fapa pakhat pek kan si timi cu Pathian a sinak si. Ngakchia pakhat pek kan si timi cu minung a sinak si. Cucaah a ra lai dingmi Jesuh Khrih hi minung ah zakhat ah zakhat a si i Pathian ah zakhat ah zakhat a sinak ding hika hmun ah hin a chim cang. Cun kan uktu bawi a si lai tiah a timi cu Satan penram in amah penram chungah kan luh ṭhan i amah uknak tangah kan dihlak kan um ṭhannak ding kha a chim ciami a si. Le hika hin a min panga kan hmuhmi hi a chuah ni in caan dongh tiang a uk tiang karlak i a tuah dingmi a lang dingmi vialte kha a min chungah hin khumh dih a si i a tling hrimhrim dingmi zong a si. A min pakhatnak khuaruahhar wonderful timi hi kan dihlak in kan hngalh cio cia bantukin Pathian minung i ai can kha khuaruahhar a sinak cu si. Johan a ngan pakhat a hme pakhat ah hi vawlei hi ser a si hlan in bia a um cang a ti. Cu bia cu Pathian a si a ti. A ngan pakhat me 14 ah cun bia cu titsa a cang i kan sinah khua a sa a ti caah hi ngakchia pek kan si, fapa pek kan si a timi hi vawlei ser hlan in rak um cangmi bia minung ah ai cangmi Khrih Jesuh a si ti kha hika hmun ah hin fiang tein kan hmuh caah Khrih hi kan caah pekmi cu a si. A min hmasa bik ah khuaruahhar a timi cu sertu Pathian a sermi minung ah ai canmi hi khuaruahhar timi a pakhatnak a min cu a si. Johan ngan pakhat me pathum ah amah ser loin zei thil hmanh a cang lo tiah a ti. Cun Rom ngan 11 a hme 36 ah kan hmuh ṭhanmi cu zeizong vialte hi amah thawngin, amah chungin, amah caah ser an si dih a ti caah Khrih nausem te a hong chuakmi hi zeizong vialte sertu Pathian a si. Zeizong vialte hi amah sermi an si. Cu sertu Pathian cu a sermi minung i a hon i can kha wonderful. khuaruahhar timi a pakhatnak a min cu si. A pahnihnak ah fimchimtu counselor a ti. Le hihi Johan ngan 14 a hme paruk ah amah Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si a ti. Lam a timi cu vancung pennak chung i kan luhnak ding lam kha si. Biatak kan timi cu kan luatnak ding i khamhnak a tuahnak ding kha a si. Nunnak timi cu zungzal nunnak a kan petu a sinak kha a si. Cu vialte cu a chuah ni in a thih ni tiangah fim a kan chimhmi, khamhnak a kan pekmi, lam a kan hmuhsakmi, zungzal nunnak kan hmuhnak ding lam a kan chimhmi kha fimchimtu counselor ti si. Amah loin ahohmanh Pathian sin kan phak khawh lo dingmi kha fiang tein a chim i cu khamhnak kan hmuhnak ding Pathian ro kan co ṭhannak ding lam a kan chimhmi vialte a nun chung i a tuahmi vialte kha fimchimtu a sinak cu si. Pathumnak ah a ṭhawngmi Pathian, Mighty God, a ṭhawngmi Pathian timi cu vailam ah a thihnak kha a si cang. Vailam i a thihnak in Satan rianṭuannak vialte cu hrawh a si i a tei cang. Kan tei khawh lomi hi vawlei uktu a simi Satan kha vailamtahnak a thihnak thawngin a lu a rial cang i cu chung cun a kan tlanh i hell chungin a kan tlanh, sualnak chungin a kan tlanh, thihnak chungin a kan tlanh. Cu vialte kan tuah khawh lomi a kan tuahpiaknak kha a ṭhawngmi Pathian Satan teitu a sinak a si. Cucu Johan a ngan 12 31 ah cun atu cu hi vawlei uktu cu tei a si cang tiah a ti tikah a ṭhawngmi Pathian a sinak cu vailam cungin thihnak in Satan a teinak kha a si. Palinak, zungzal hmunmi pa, everlasting Father, zungzal hmunmi pa ti hi a thawh ṭhannak kha a si. Le thihnak in tho ṭhan hlah sehlaw biaktlak Pathian a si hrimhrim lai lo. Thihnak a tei, hell a tei, sual a tei dih cang caah thihnak in a tho ṭhan i zungzal in zungzal tiang a nungmi Pathian a sinak kha a thawh ṭhannak in a langhtermi cu a si. Cucu tho ṭhan hlah sehlaw Jesuh nih Galili ram ah mizaw rak damtermi hna, khuaruahhar a tuahmi a hmumi hna ca lawng a si lai. Asinain atu cu thihnak a tei i a thawh ṭhan cang caah kan dihlak nunnak chungah Thiang Thlarau in a nung ṭhan i zungzal zungzal nan sinah ka um tiah Matthai 28 me 20 zongah a chimmi kan hmuh. Thihnak in tho ṭhan hlah sehlaw biaktlak Pathian a si lai lo. Vailam a thihnak thawngin Satan a tei, sualnak chungin a kan luatter, hell in a kan luattermi kha a ṭhawngmi Pathian tinak cu a si. Zungzal hmunmi pa thihnak a teitu Pathian nih cun Johan ngan 11 25 ah keimah ka zummi cu thi hmanh sehlaw an tho ṭhan lai. A nung in a ka zummi cu an thi ṭhan bal ti lai lo tiah a ti tikah thihnak a tei a thawh ṭhanmi hi zungzal hmunmi pa everlasting father a sinak cu a si. A min hi pakhat pahnih pathum pali tiin ai pe tein a nun i a kal cuahmah dingmi a lang dingmi rak phuan ciami kha a si. A panganak daihnak bawi. Daihnak bawi Prince of Peace timi cu a tho ṭhan zumtu chungah a nung amah ukmi kan si cang i nawlbia tangin kan luat cang i vel uknak chungah atu in a zungzal tiang kan nun a kan ukmi kha daihnak bawi ti a si. Voihnihnak a rat ṭhan tikah Satan rianṭuannak vialte a tei dih hnu ah kum thong ram zong a dirh lai i a uk ṭhan lai. Kum thong ram hnu ah zungzal tiang in a uk dingmi kha daihnak bawi, Prince of Peace, zungzal daihnak in Isaiah nih atu in zungzal tiang a uk lai a timi kha hi a min ah hin a dihlak in an tling dih. A min hi a chuah in zungzal a uk ding tiang kha a huap chihmi a si. Cucaah nihin ah chim ka duhmi a min panga cu khuaruahhar Pathian minung i ai cannak, fimchimtu, khamhnak lam a kan chimh i vancung pennak lam a kan chimhnak, pathumnak, a ṭhawngmi Pathian vailam tahnak in a thi i Satan a teinak kha a ṭhawngmi Pathian, a thawhṭhannak hi zungzal hmunmi Pa, everlasting Father a sinak cu a si. Cucu Khrih kan khamhtu i kan pom ni tein zungzal tiang dai te i a kan uktu ding cu a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Mathai chungah kan hmuh bantuk tein fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai tiah a ti bantuk tein Jesuh Pathian Fapa Jesuh hi khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi timi cu a si ti kha a min panga hin van langhter ka duh tami si. A pahnihnak ah a chuah ni he pehtlai in chim ka duhmi Christmas hi Vawleicung dihlak nih kan i ngaih bikmi a sinak cu Jesuh chuahthla a si. Vawlei misual a kan khamh dingah Jesuh a hung chuahnak a si caah mi vialte nih Christmas cu sunglawi tein kan hngah i kan hman cio. Kan hmet lio tein atu tiang hi Christmas kan tuah tikah ni 25 hi Jesuh chuah ni a si tiin lungtho tein lunghmui tein hlunghlai tein kan tuah zungzal mi si. Asinain atu chan thar ah hin thawngṭha chim a thiam deuhmi hna kan sate le evangelist nih hin ani hi Bible ah a um lo ni 25 theng hi a si lo. Christmas ni 25 i kan tuahmi hi an ni 25 a biami bantuk kan si tiin Christmas a sunlawinak hi vaivuanh an timh i an filter tiin ka hmuh. Le cucaah cun tu zan caan ah fianter ka duhmi cu Jesuh chuah ni hi December ni 25 bak te hi a si ko ti hi chim ka duhmi si. Le cucu a pakhatnak ah chim ka duhmi cu Peter tuanbia an ṭialmi chungah hin Peter le Jesuh hi kumkhua in ai rualmi te an si. Peter tuanbia chungah hin Peter cu a Bawipa Jesuh a chuah ni thaizing ah a chuak tiah Peter kongah an ṭial tikah a Bawipa chuah ni thaizing ah a chuak tiin an ṭial i Peter chuah ni hi December 26 tiah an ṭial. Le cu nih cun Jesuh chuah ni hi December 25 a si ko timi hi a pakhatnak ah a fianter. Cun pahnihnak ah Bible nih ṭha tein a ṭialmi cu tipil petu Johan cu Jesuh nakin thlaruk in a kum a upa deuh ti kha kan hmuhmi si. Cucaah Johan tuanbia chungah hin Johan hi June thla ni 25 a chuak i cucu atu ah Europe ram te hna, Scandinavian ram te hna vialte nih khin Johan hi sunglawi ngai in an upat caah a chuah ni June thla ni 25 hi kum fatin tein an tuah. Judah mi hna zong nih Johan chuah ni hi June ni 25 a si ti si ni 24 in lawmhnak an chim cang. Cu bantuk te cun hi ram pawl nih khin December ni 25 cu Jesuh chuah ni bak a si tiin December 24 khi Europe ram ah cun cu ṭin in thangṭhatnak an rak pek cang. A chuahlawmhnak an rak pek cang. Cucaah Johan a chuah ni June ni 25 in tuak tikah thlaruk bak a tlinnak cu December ni 25 kha a si caah Bible hrimhrim nih fiang tein a ṭialmi cu thlaruk bak an i dang a ti caah December ni 25 hi Jesuh chuah ni a si ko ti hi fianter ka duhmi si. Cun a pathumnak ah Augustus Caesar nih milu a rel hi Pathian nih rel a fialmi a si. Amah lungtho tein a relmi a si lo. Tax tam deuh a hmuhnak ding ca milu a rel an ti nain Pathian nih milu a reltermi cu Jesuh hi December ni 25 ah Bethlehem ah a chuah dingin Pathian timhciami si caah Augustus siangpahrang nih milu a rel hi December ni 21 in ni 31 tiang a si tiah tial a si. Le ni 21 ni hnih in ai thawh tikah Bethlehem a va phak tik cu Mary le Joseph an phak tik hi an hrin ni hi December ni 25 bak hi a si ko ti hi hika hin fianter khawh a si ti zong kha van chim ṭhan ka duh. Cun Bethlehem par kan timi Bethlehem i a parmi hi vawlei dihlak ah hin Bethlehem par ti hi a um. Cu Bethlehem par cu Jesuh a chuah ni in Bethlehem par tiah a min bunhmi a si. Bethlehem par hi December 21 in 31 tiang karlak bak a parmi si caah a chuah ni han sunglawi tukin a rak par piakmi si. Thingkung le ramkung le pangpar hna zong nih a chuah ni an rak lawmh vemi a si ti kha Judah tamain zongah kan hmuhmi si caah December 25 hi sunglawi tukin kan rak hmanmi a si ti zong kha van chim ka duhmi si. Cun Tiberius Caesar nih hin AD 34 ah December 25 hi Jesuh chuah ni a si ko tiah a ram chungah a rak thanh. Siangpahrang pakhat nih siangpahrang i an co lomi Jesuh kha a thinlung nun ram i a hung um taktak tikah cun December 25 hi Jesuh a chuah ni a si tiah Tiberius Caesar nih hin a rak phuan. Cu rak phuanmi ning cun Rom siangpahrang a hung cangmi Constantine nih hin Rom ram chung i an puai lian ngan bik an tuahmi December ni 25 kha a thinlung nun ram ah Pathian nih bia chim tikah hi a lian ngan cemmi puai hi Rom kan puai a si awk si lo. Vawlei mi khamhtu Jesuh Khrih a chuah ni he ai tlak caah hi puai hi Christmas puai, Jesuh chuah ni puai tiah kan thlen lai a ti i cu puaipi cu Christmas puaipi an thlenmi hi siangpahrang thinlung ah hin Pathian nih bia a chim ve caah a chuah ni 25 hi vawlei i an hmanmi puai lian bik Rom cozah nih a hmanmi puai lian bik kha siangpahrang i siangpahrang bawi vialte i bawi simi Jesuh a chuah ni puai ah an cantermi cu anmah fimnak a si lo Pathian program a si ti zong kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Le cucu Pathian nawlpek a si ko ti kha van langhter ṭhan ka duh. Cun a pasarihnak ah vawleicung chat vialte nih hin December 25 hi Christmas ni tiah kan pom dih i kan hman dih zungzal mi si. Chat dihlak nih December 25 hi hlunghlai tein kan tuah i a member dihlak nih hin kan i ngaih i ngakchia dihlak nih kan i ngaih i Christmas a tuahtu innchungkhar Christmas a tuahtu pa nih hin Christmas ni 25 si lo ni dang ah tuah tiah ti hna si lo an duh lai lo. A tuahtu bak nih hin December 25 theng i tuah an duhmi cu vawlei sem hram thok in Pathian program a rak si cangmi Jesuh chuah ni a sinak kha minung dihlak thinlung chungah a um caah a tuahtu zong ai lunghmuih i a hmangtu zong nih Christmas 25 ni i ni 25 ni kan hmanmi hi kan i ngaih khunmi a si caah vawlei cung Khrihfa a simi dihlak nih December 25 cu Christmas Jesuh chuah ni tiah kan pommi a si ko ti kha van langhter ṭhan ka duh. Cun vawleicung ralpi pahnihnak ah ral an i doh lio ah German le England zong fakpi nan tu i an i do. An i kap cuahmah ko nain December 25 a phak tikah mi khamtu chuah ni a si tiin ral an dai i England le Germany zong cu an ral tuknak an mak. An hong chuak i an i kup i an i hnam i Jesuh Khrih kan khamtu chuah ni ahcun kan i tu lai lo mu an ti i ral i tu lo tein Pathian an thangṭhat ṭi, an laam ṭi, lawmhnak an chim ṭi ti kha kan hmuh. Ni 25 ni a chuah ni si hlah selaw Pathian ai tel lai lo. Pathian ai tel lo ahcun an i kup kho lai lo, ral le ral zong an dai kho lai lo. Asinain Pathian ai tel. Pathian nih a fapa Jesuh Khrih chuah ni ah ral vialte zong a daihtermi hi a sawsawh a si hrimhrim lo. Daihnak bawi chuah ni a si caah a si ko ti kha van langhter ka duhmi si. Tuzah tuzan caan ah Jesuh hi Satan rianṭuannak hrawh dingah a ra, misual khamh awkah a ra. A chuah ni cu December ni 25 hi a si. A min khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi a sinak cu amah Jesuh Khrih min ah hin a tling i a thawh ṭhan tikah cun Khrih Pathian Fapa Messiah ti a si cang. Kan dihlak ca Bawipa in chuahnak kan pekpiak seh. Amen.